Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара. Абзиара шәымаз. Апрель 30 Аԥсуа радио иамшуп. Убри инамаданы иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсуа радио аредактор хадеи аколлективи арадиозыӡырҩцәеи ирыдиныҳәалеит Аԥсуа радио 85 шықәса ахыҵра. Иахьа Аԥсуа радио абжьы ықәыҩуеит аҳҭнықалақь еиԥш, ҳтәыла ахи аҵыхәеи. Иара архив аҟны иҟоуп иналукааша ашәҟәыҩҩцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ажурналистцәа, аԥсуа жәлар руаажәларратә политикатә усзуҩцәа ирызку иуникалтәу анҵамҭақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра шықәсқәа раан ақырҭуа қәылаҩцәа рҿагылараҟны бџьарк ҳасабла Аԥсуа радио иалшаз ахәашьара уадаҩуп. Абри амш аҽны Аԥсуа радио аусзуҩцәа зегьы ирзеиӷьасшьарц сҭахуп агәабзиара, аҭынчра, аихьӡара дуқәа, аҭакԥхықәреи аҵак дуи змоу рус аҟны. Абас аҳәоит Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсуа радио раԥхьатәи ашьаҿақәа аҵанакуеит 1920-тәи ашықәсқәа. Аҟәа иқәыргылан Урыстәылатәи ателемаҵзура Кавказтәи аҟәша аҟынтәи аинформациа здызкылоз арадиостанциа. Аԥсуа радио агәцаракра ду аиҭон Нестор Лакоба. Иара иаԥшьгаралоуп ареспубликаҿы ишыргылахаз арадиостанциа ҿыц. Ҭоурыхла Аԥсуа радио знысыз амҩа Елана Лашәриаԥҳа ланҵамҭа ҷыдаҿы. Аԥсуа радио иахыҵит 85 шықәса. Ицәажәоит Аҟәа ҳәа раԥхьаӡа акәны аԥсышәала игеит адиктор Сандра Сангәлиа ибжьы. Арадио аусура раԥхьатәи аетапқәа рзы уи амҽхак ҭбаан ҳәа аҳәара уадаҩуп. Иара шьақәгылан ауаажәларратәи, аполитикатәи, ахәыҷтәи дырраҭарақәа рыла. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аналагаз, аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа, Аԥсуа радио аусура аанкылан, уи еиҭах ацыркын август мзазы, усҟан иара еиҳабыс дарҭоит Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб. Артиом Амқәаб ихаан ауп арадиоҿы аусура даналагаз, зыҽны дааиз инаркны иахьа уажәраанӡа амузыкатә редакциа анапхгара зызуа Елеонора Барцыцԥҳа. Лара ибзианы илгәалашәоит аусура аиҿкаара иацыз ауадаҩрақәа, урҭ иреиуан ахыԥшылагақәа зынӡа рыҟамзаара. Сара зегь среиҵбын аредакциаҿы. Сара санааи, абас хәбаҟа рулонны, бжьба-ааба шәанны, абас хәбаҟа ҭагылан. Иара уигьы ахьҭагылаз ашкаф, ҳанџьныр имаҭәахәқәа ахьҭагылаз, убра ирыцҭагылан. Нас урҭ зегь шаны, ушьҭа ҿыцла афонд еизгара, аԥсуа музыкатә ҟазара ушьҭа хықәкыс иамаз уи акәын, ҳәарада, убри азыҳәан аусура сналагеит. Ҳәарада, Артиом Аџыр-иԥа уигьы дсыцхраауамызт ҳәа ҳәашьа сымаӡам, избан акәзар, абри хәбаҟа шықәса анҵы ашьҭахь амашьына ҳзаарышьҭит Москвантәи. Убри амашьынала са сахьцо, ақыҭақәа сызлымсц ыҟаӡам, ҩынтә-хынтә. Сцаны убра еиҭасҩуеит ҳәа санцо, есымша иара дсыцын. Иахьабалак иара дсыцын. Аиаша уҳәозар, сџьабаа дууп абри аредакциа. Са сыла иаатит иахьа уажәраанӡагьы зынӡак ацәҳәыра инықәтәаз сеиҩызаха, абас акакала инацҵоит, инацҵо. Аԥсуа радио ацәырҵра ажәлар зегьы рзы аҵак ду аман, ҳажәлар имҩаԥыргоз амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы уи иааира дуны иҟан. Аԥсны аҭоурыхтәи, акультуратәи ԥсҭазаараҿы иаразы арадио аԥсышәала ацәажәара алзыршаз абиԥара атәыла ажурналистика абаҟа ду аздыргылеит. Семион Михаил-иԥа Адлеиба Аԥсуа радио раԥхьаӡатәи аусзуҩцәа дреиуоуп, иара араҟа инеиԥынкыланы 45 шықәса инарзынаԥшуа аус иухьеит, иахьагьы ааԥсарада бзиа иибо аус инапы алакуп. Ицәажәоит Аҟәа зыхьӡыз Аԥсуа радио раԥхьатәи аефир инаркны иахьа уажәраанӡа изнысыз амҩа, уаныԥшылар угәы рыладуумхарц залшом уи аџьабаа дызбалаз зегьы. Иҟан аамҭақәа Аԥсуа радио аԥсышәала ианзымцәажәоз, акультуреи аҟазареи рмилаҭтә радиоала рхаҿра аарԥшра азин анрымамыз, аԥсуаа рақырҭуатәра ианаҿыз, 70-тәи, 80-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсуа радио даҽа ԥсҭазаарак аиуит, уи аамҭазы рыҽдырҭбааит атематикатә программақәагьы. 67 шықәса рзы саннеи, аус зуаз Артиом Аџыр-иԥа дыҟан, нас уи редактор хадас даан Аԥсуа радио аҟны, Фениа Мад-иԥҳа даан, уи кьыԥхьҩыс даан, егьи Лена Гәынԥҳа дыҟан. Нас диктор даан, зны Ваниа Саӡба дыҟан, зны Гьаргь Жанаа дыҟан, зны Анатоли Зыхәба дыҟан, урҭ Терент даныҟаз аан, Никәала Кәыҵниа даныҟаз аан, абас рҽырԥсахуан, егьиуан. Изхысҳәааз, убысҟан иҳамаз аамҭа ус ишыҟаз, нас иаҳзааит еиҭа, 15 минуҭ еиҭа иаҳзацырҵеит. Абри 15 минуҭ ижажаны 5-5 минуҭ ргарц иалагеит. Уа иҳамуит, нас ҳаҵҟьеит, ҳаԥеит, егьит, аха убри тематикатә дырраҭара ҳәа Ҭина Қәарсаиа дазкны, сышьҭарххны Ҭина дааит, нас Вова, Ҭина Қәарсаиа дааит, Вова Ҳашба дааит, егьи нас Тома Хьышба, уи ҳдырраҭарақәа нас уи дрыԥхьан, егьи нас ани Главлитер ахь идәықәырҵон. Главлитер ахь идәықәырҵоз абра, абар зегьы иаԥхьан, абра рнапы аҵармикәа, ари аефир аҿы аҭыҵра азин умаӡамызт. Абри иану ажәа жәак иара ус ирбырны, уара аҽакала уахцәажәар, иаразнак арҭ акылԥшцәа, акылӡырҩцәа амзи, иаразнак уаҵәы лахь урҭон, ма аредактор лахь ирҭон, ма уара иурҭон. Аамҭа цацыԥхьаӡа Аԥсуа радио амч алша иазҳауан, иҭбаахон аколлективгьы. Иахьа араҟа аус руеит зԥышәа ааӡагоу ауаа, аусура ҳәа ҿыц иааиуа аҿар аилибакаареи аицхыраареи, аҳәоуеиқәшәареи ахьыҟоу аҭаацәара ду иалашәоит. Акыр шықәса раахыс ишьақәгылаз арҭ аизыҟазаашьақәа ахәҭак ахь ала ибзоуроуп иахьа зыԥсы ҭаны иҳалагылам, Аԥсуа радио акыр шықәса анапхгара азҭоз, еицырдыруа ажурналист Гари Дорофеи-иԥа Дбар. Нас аџьабаа збахьаз ателехәаԥшраҿоума, арадиоҿоума, иара абри аҭоурых аҿы зышьҭа ӷәӷәаӡа ианызҵахьаз ауаҩ хатәра, ауаҩы ҳарак иакәын, абри ахыԥша даара ҳаиднакылон. Ҭаацәашәала абри ашьыжь аусура ҳнеиндац ҳәа, нас иахьагьы убыс еиԥш иҟоуп аҭагылазаашьа, сара мышкы арадио аԥсҭазаара мбакәа сымш хаҭаан инаӡоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом, убри аус аҟны даараӡа иара илшара рацәан. Насгьы абри сус аганахьала лассы-лассы Ҭырқәтәылаҟа сцалон, епизод хәыҷык шәзеиҭасҳәарц сҭахуп, иара иӡбахә ҳгәалазыршәо атәы. Убас еиԥш ҟалеит, нас ахәылбыҽха исарҳәеит, уаҵәы ашьжьымҭан Ҭырқәтәылаҟа амҩа бықәлароуп, нас ателехәаԥшрагьы арадиогьы рзын адырраҭарақәа аабгароуп ҳәа, убраҟа хҭыск мҩаԥысуан Сҭампыл ақалақь аҟны ҳдиаспора злахәыз. Аха сара иаҳәаха смоуӡеит, усҟангьы аҭелқәа ыҟаӡамызт, нас изасны иасҳәартә еиԥш, нас азин ылхны сықәлар акәымзи амҩа. Адырҩаҽны ашьжьымҭан Сҭампылынтәи нас арадио ателефон сасуеит, Гари Дорофеи-иԥа, сҳәеит, аҽны иара имҩаԥигон ашьыжьтәи адырраҭара. Шәалга, шәалга, апульт еиқәшәыршәа, сҳәеит, ажәабжь шәзынасышьҭуеит, сҳәан. Бабаҟоу, иҳәан, Ҭырқәтәыла Сҭампыл сыҟоуп, бара иацара быҟан, иахьа Ҭырқәтәыла Сҭампыл бызгеи ҳәа, нас абас цәгьала алаф иҳәон, даараӡа даҳгәалашәҳаршәоит, ихьаан иҳацуп абри иҟамзаара. Гари Дорофеи-иԥа аус ицура уи гәахәара дуун даараӡа. Нас иҟалоит ауаҩы зны игәалаҟазаара ыҟоуп, зны иҟам, аха Дорофеи-иԥа абра данааилак, данынҳацәажәалак, акагьы аҟаҵара ҳҭахымзаргьы, иаразнак аусура агәыблра ҳиркуан. Убас еиԥш аамҭа ыҟан, абри асабша мҽыша нҵәаны, ашьахьаҽны аусура снеины, иаҳҳәап, нас уи аусура зысҿахыз амч аауазаргьы, нас зегь акоуп, абра ҳаиҩызара, ҳаибабара, абри зегьы даара ашьаҭа ӷәӷәа анаиуз, ҳусура аҿиара анаиуз, Гари Дорофеи-иԥа абра данҳамаз, данҳалагылаз акәын. Амилаҭ гәыдура Аԥсуа радио изнысыз амҩа хьанҭан, иахнагаз акырӡа ирацәан, уи аахижьҭеи аҭагылазаашьақәеи алшарақәеи рҽырыԥсаххьеит, аха ԥсахра ақәӡамкәан иаанхоит арадио ахықәкы. 85 шықәса раԥхьа еиԥш иахьагьы Аԥсуа радио аусзуҩцәа хықәкыс ирымоу акоуп, азыӡырҩцәа рҟынӡа ииашоу, аинтерес зҵоу аинформациа оперативла анагара. Ажурналист Амра Џьынџьал-ԥҳа напхгара алҭоит ажәабжьқәа аԥсуа редакциа. Иазгәалҭоит ари аусура лара лзы ааныжьшьа змам, ушьа-уда иалоу, даҽакала иузымԥсахуа акәны ишыҟалаз. Уажәы нас, ҳәарада, ҳусура мариоуп уҳәар алшоит, избанзар аинформациа рацәоуп, иара аинтернет ахархәарала иҳауагьы даара ирацәоуп. Усҟан иара Аԥсныпресс ҳәа иахьа иҟоу, нас, жәаҳәарада, уи ахархәара амоуп ажәабжьқәа рҿы. Абӷьыц ианҵаны иаҳзаарышьҭуан, бӷьыцк акәын иҟаз, убри нас ателехәаԥшра аиҳара инаимда-ааимдо акәын ажәабжьқәа шаҟаҳҵоз. Иахьа нас аԥсуа редакциаҿы, иаҳҳәап, шықәсык аԥхьа корреспондентк дсымазар, иахьа хҩык акорреспондентцәа средакциаҿы аус руеит. Жәаҳәарада, уи нас аус сармариоит аинформациа аизгара аганахьала, нас, аха акорреспондент шаҟоу аҟара, убриаҟара нас ажәабжьқәагьы беиахоит. Избанзар ажәабжь ҟазҵо акорреспондент иоуп, аредактор, жәаҳәарада, уи зегьы еидикылоит, иара егьыс даҽа информациакгьы, аха нас арбеиара азыҳәан, жәаҳәарада, акорреспондент аҭахуп, уи азыҳәан иахьа ҳабзиоуп, ҳҳәарц сылшоит. Даараӡа пату сызрықәуп акыр шықәса аус зухьоу ауаа. Иахьагьы, нас, зҵаарак сымазар, сара сацәыԥхашьаӡом, егьа шықәса аус сҵаргьы урҭ разҵаара. Иаҳҳәап, абри аиҭагарақәа аныҟоу, Семион Михаил-иԥа есымша ара дсыдтәалоуп, нас сиазҵаауеит, абри аҳәоу аиҿартәышьоума? Уи ахаангьы иԥхашьарам ҳәа сгәы иаанагоит, нас, избанзар, иԥхашьароу аефир аҿы унҭыҵны уаԥсшәа иашамкәан, иҽеимкәан ауаа ираҳароуп. Егьызегьы, жәаҳәарада, ас еиԥш ауаа ахьҳамоу уи даараӡа игәадуроуп. Иахьа Аԥсуа радио шьақәгылоуп аԥсуеи аурыси амузыкатәи аҳәаанырцәтәи ашьыжьтәи аредакциақәа рыла. Аԥсны мацара акәымкәа, арадио аҳәаанырцәгьы иамоуп ахатә зыӡырҩцәа. Аибашьра ашьҭахь изныкымкәа асалам шәҟәқәа аахьан Аԥсуа радио абжьы ахьынӡанаӡо, ҳдиаспорақәа ахьынхо аҳәынҭқарра ахарақәа рҟынтәигь. Ҳазҭоу аамҭазы Аԥсуа радиоҿы еиҿкаауп ҳџьынџьуаа ирызку адырраҭара, Аԥсадгьыл абжьы. Акыр шықәса рыҩнуҵҟа уи азҿлымҳарыла иазыӡырҩуеит аҳәаанырцә инхо аԥсуа хылҵшьҭрақәа. Аефир ахь ишиашоу ицо адырраҭара редакторс дамоуп ажурналист Сырма Шәԥҳа. Исгәалашәоит, нас, исазҳәоз аиҳабацәа ыҟан, иара ара аус зуаз, ателехәаԥшрахьы зынӡаск биас, арадио, нас, иаанужьыр, ибзеиламыгӡар ҟалоит аусқәа ҳәа, аха сара исҳәаз акоуп, ателехәаԥшраҿы мап аус сымур сылшоит, аха арадио сызныжьуам ҳәа. Иахьа уажәраанӡа ишазгәасҭаз еиԥш, арадио аҟны аус зуеит, ҷыдала аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа ирызкуп адырраҭара. Сара санаанапхгара алҭон, иахьа арадио аиҳабыс иҳамоу Алина Ачԥҳа. Зны-зынла сыхәмарынгьы ианысҳәа лыҟоуп, иара иахьа уажәгьы исҳәоит, абри ҳдиаспора исымоу иҷыдоу азнеишьа лара акырӡа илыбзоуроуп ҳәа, Алина, избанзар убриаҟара, нас ҳаргьы ҳааӡатәымзи, ҳастудентцәан, ҳазнеишьа азгәаҭаны, ииашаз амҩа аалхны, иаҳҳәап, иара адҵаҟаҵара ҳлышьҭуазаргьы, убыс иҳаилыркаан амҩа ҳақәылҵон, лымшьҭа шаҟа ибзиаз, ишԥаҳақәҿи ҳәа, ну, ҳхы-ҳгәы ҳақәгәырӷьо абас еиԥш арадио ахь ҳхынҳәуан. Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио, Аҟәатәи аамҭа асааҭ 15. Аефир аҿы ажәабжьқәа «Мшыбзиақәа», амикрофон аҿы Кама Адлеиԥҳа. Аԥсуа радио адиктор Кама Адлеиԥҳа лыбжьы Аԥсны ибзианы ирдыруеит. Аамҭак азы лара заҵәык лакәын арадиоҿы дикторс аус зуаз. Анаҩсоуп лус лымазҵоз аҿар анрыдыркыла. Кама илҳәоит, аефир анлымамгьы аусура схаландаз ҳәа дшыҟоу, иазгәалҭоит насыԥны ишылаԥхьаӡо. Акыр шықәса аус зухьоу, аԥышәа змылдаша аиҳабацәа аус рыцылуртә еиԥш алшара ахьлымоу. Аԥхьаӡа аусура саналагаз даараӡа исцәыцәгьан, агхақәа рацәангьы иҟасҵон, издыруеит зегьы. Аха нас уашьцылоит зегьы, мышк-ԥшьынтә аефир ахь сцәырҵуеит, ишиашоу ицо аефир аҿы аус ҳуеит, нас, ишиашоу ицо аефир аҿы иҟамло акагьы ыҟам, аха сыздырам. Ҳацәгьамкәан ушьҭа ҳашьцылеит. Ԥсшьара мшқәа ансымоу, сгәы исыхоит абрахь арадио ахь саар сҭахуп, иҟоуп аԥсшьара мшқәа ансымоугьы абрахь аус сымуазаргьы аусура саауеит, сҩызцәа збандаз ҳәаны, асабша мҽыша иаҳҳәап, ушьҭа игәхьаазго салагоит, ашәахь ааиндаз, снеиндаз, сыжәабжьқәа срыԥхьандаз ҳәан, абас сызҭагылазаашьа, ибзиоуп аҭагылазаашьа абра Аԥсуа радиоҿы. Аԥсуа радио ҳмилаҭ культура аҿиараҿы алагала даара ирацәоуп. Арадио аџьабаа дууп аиааира агараҿгьы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Гәымсҭатәи Мрагыларатәи афронтқәа еимаздоз, уаҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирызкыз ажәабжь иаша ажәлар рҟынӡа иназгоз иара заҵәык акәын. Аԥсуа радио аредактор хада Алина Ачԥҳа илҳәоит, аус зцылуа аколлектив зус бзианы издыруаз, азыҟаҵара ҳараку ауаа рыла ишышьақәгылоу, убри аҟынтә гәыҩбара лымаӡам. Зымчқәа еидкылан зыжәлар рымаҵ зуа лҩызцәа иҵегь ақәҿиарақәа шырзыԥшу азы. Иҵегьы иҿыцу арубрикақәа, арадиодаҟьақәа ҳхәыцыр ҳҭахуп, иалаҳгалар ҳҭахуп. Сара исҭахуп акультура иазку адырраҭарақәа, аочеркқәа алаҳгаларц азыҳәан, аҭоурых иазку, аԥсуа цәа ҟәнашьшьы жәытәнатә аахыс ишыҟаз еиԥш, убри еихаҳан иҳазнагозар ҳәа, ҳара-ҳара пату еиқәҵаны, ҳара-ҳара ҳаивагылан, аӡәы изымдыруа егьи иациҵо, егьи идыруа, егьи ԥхьаҟа инаиго абас аус аицура абриоуп ихадароу ҳәа сгәы иаанагоит. Аидеологиа, аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуара, аԥсуа жәлар рыԥсҭазаара абриоуп ихадароу ҳара ҳусураҿы. Ҳара иҳалшо зегьы-зегь ҟаҳҵоит, аринахысгьы ҳаԥсуа зыӡырҩцәа рлымҳаҟынӡа ажәабжь бзиақәа нагара, ҳҳәынҭқарра иазку, ҳаԥсуара иазку аҳәамҭақәа шәара шәҟынӡа наҵара шәазыӡырҩла Аԥсуа радио. Ари амш ныҳәоуп Аԥсуа телерадио илахәыра аусзуҩцәа зегьы ҳзы, аха убри аан лымкаала ирыдаҳныҳәалоит иахьа уаха арадио амаҵ азызуа ҳҩызцәа. Елана Лашәриа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 1950-тәи ашықәсқәа рҽеиҩшамҭаз Москвантәи Аԥсныҟа иааит амилаҭтә политика аилагарақәа ҭызҵаауаз акомиссиа ҷыда. Ақырҭцәа рцензура шыҟазгьы, 1992 шықәсанӡа аԥсуа культура аизҳара аманы иҟан. Иахьазы Аԥсуа радио иамоу алшарақәеи, арадио аусура ашьақәгылашьеи, ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәеи ртәы инарҭбааны алацәажәаразы ҳдырраҭарахь дааҳаԥхьеит Аԥсуа радио аредактор хада Алина Ачԥҳа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиа жәбааит. Алина Оҭар-иԥҳа, зегь раԥхьа иргылан ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит Аԥсуа радио амш. Иҭабуп даараӡа. Уажәы иаазыркьаҿны акәзаргьы исҭахын Аԥсуа радио аиреи, аҿиареи, ашьақәгылареи шәаҳзалацәажәар. Аԥсуа радио аиреи аҿиареи, ҳәарас иаҭахузеи, ари даара ҭоурых дуӡӡан аԥсуа жәлар рзы, даара ҵак дуӡӡа аман. Иара арадио ахада, иуҳәозар, арадио ахаҭа, ажәлар рҿы аинформациа анагара, ажәабжь анагара, ажәабжь аларҵәара азыҳәан даара амч дуӡӡа змоу хархәагоуп, ҳәарас иаҭахуи. Раԥхьаӡа арадио аԥиҵеит аурыс ҵарауаҩы Попов Александр Степан-иԥа 1895 шықәсазы. Нас асовет аамҭа азыҳәан, 20-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, убысҟан арадиостанциақәа рыргылара, реизырҳара, реиҿкаара иалагеит. Убри аамҭазы еиҿыркаауан еиуеиԥшымыз ахеилакқәа, аилазаарақәа, арадиобзиабаҩцәа дара-дара. Абас еиԥш иҟаз аилазаара аԥырҵеит Аԥсны Аҟәа ақалақь аҿгьы. Нас 1932 шықәса азыҳәан, мшаԥымза 30 аҽны «Ицәажәоит Аҟәа» ҳәа Сандро Сангәлиа ибжьала раԥхьаӡа аусура иалагеит Аԥсуа радио. Ари аԥсуа жәлар рзыҳәан даара игәышьҭыхгаз, иҿахәҳәагаз акы акәны иҟан. Аԥсуа радио аҭоурых ҳаналацәажәо, ҳазааҭгылар ахәҭоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аантәи аамҭа. Аибашьреи ажурналисти, аибашьра аамҭазтәи арадио аусушьа, усҟантәи аамҭазы аус зуадаз, ишԥаҟаз? Аибашьрахь ҳаиасаанӡа хәыҷӡак исҳәарц исҭаху, Аԥсуа радио аҭоурых аҿы иҟоуп убри, убас еиԥш иҟоу адаҟьақәа, абри ианцәырҵыз, раԥхьаӡа Аԥсуа радио анцәырҵыз, убысҟан аус руан аҵарауаа, ажурналистцәа, аха абри Аԥсуа радиоҿы иахьеиԥш инарҭбаауа жанрқәа рыла ишьақәгылаӡамыз, раԥхьаӡа агазеҭқәа рҿы ианыз ажәабжьқәа ракәын ирызнаргоз, ԥсышәалеи, нас урыс бызшәалеи иаԥхьон. Ари арадиоҿы иқәгыланы ицәажәон, ражәеинраалақәа ирыԥхьон аԥсуа шәҟәыҩҩцәа, аԥсуа поетцәа, Дырмит Гәлиа инаркны, Дырмит ибжьы, иажәеинраалақәа, иқәгыларақәа иахьа ҳара ахьтәы фонд ҳәа ҳзышьҭоу ҳаԥсуа радиоҿы инханы иҟоуп. Уи даара иҭоурых дуӡӡоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит ҳара ҳзыҳәан, аха рыцҳарас иҟалаз, акыраамҭа Аԥсуа радиоҿы апленка азрыцҳара аҟаны ианырҵоз анырхуа, ианырҵо анырхуа иӡыз рацәоуп. Аха еиҭах рыцҳаран иҟаз зегь раасҭа Аԥсуа радио аҭоурых аҿы, сара Аԥсуа радио аҭоурых ари стемақәа иреиуаӡам, сара уи ҭысҵааӡомызт, иҟоуп ҳҵарауаа Аԥсуа радио аҭоурых ҭызҵаахьоу ибзианы, уи Гәырам Амқәаби Екатерина Бебиаԥҳаи дара, иара иазку аусумҭақәагьы, ашәҟәқәагьы ҭрыжьхьеит. Уи сагәылалар сҭахӡам, аха усҟантәи асовет ҳәынҭқарра Аԥсуа радио уеигәырӷьартә ишыҟаз ахархәара арҭеит, угәы узырхьша аганахьала, абри 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан ажәлар раӷацәа ҳәа иреиӷьу еиӷьыз ҳаԥсуа ҵеицәа иҭадырхаз убырҭ русӡбарақәа зегьы арадио ала ирыларҳәон ажәлар. Убри азыҳәан уи аамҭазы аус зуаз ԥыҭҩык ажурналистцәагьы аларҟьашьит ҳәарас иаҭаххои, аха ԥыҭҩыкгьы аусӡбара ахьымҩаԥысуаз азал аҿы инеины амикрофонқәа ықәыргыланы, дара иалымххарц азыҳәан идәылҵны ицозгьы ыҟан. Нас Сталин даныԥсы ашьҭахь Аԥсуа радио дыркит 1940 шықәса азыҳәан, ԥсышәала ажәлар рҿахәы анырҿырхуаз, ашколқәа анадыркуаз, усҟан Аԥсуа радиогьы, ҳәарас иаҭаху, аԥырхагақәа аиоуит, аха нас Сталин даныԥсы ашьҭахь еиҭашьақәгыло иалагеит, еиҭаҿио иалагеит Аԥсуа радио. Ари еиуеиԥшым апериодқәа рыла иахушар ауеит Аԥсуа радио аҭоурых, аха уи ҳалалацәан иҳамҳәап иахьа. Ҳаиҭазыхынҳәып аибашьра аамҭазтәи ашықәсқәа рахь. Аинформациатә блокада аныҟаз, Мрагыларатәи афронт аҿы иҟаз зегьы ирҳәон Аԥсуа радио ҳара ҳзын иԥсеиқәырхагоуп ҳәа. Убри апериод шәалацәажәар сҭахын. Аибашьра ианалагоз аламҭала азыҳәан Аԥсуа радиоҿы аус зуаз зегьы Гәдоуҭаҟа, Гәымсҭа аӡы нырцә ианца нахыс зегьы уахь ицеит, аха сара саанхеит. Абри арепортиор сыманы аҵыхәтәан ҳаиԥырҵит Симон Адлеибеи сареи, иаргьы ирепортиор иман дцеит, саргьы срепортиор сыманы аҩныҟа сцеит. Сара араҵәҟьа ԥыҭраамҭак сынхеит, аӷа инапаҿы иҟаз Аҟәа, даара имариаӡамыз араҟа анхара, аха сызлалҵуаз амҩақәа сзымԥшааӡеит азыҳәан сынхеит. Нас аамҭак, ҽнак ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ҳаҩнаҿы иаан, Маиак ҳанхон, арепортиор ҳадырбалеит. Арепортиор ансыдырбала, ирыӡбеит ԥсышәала арадио аҟаҵара, убрахь саргьы снарыԥхьарц азыҳәан, ари ианеилыскаа агәҭакы, сара ирласны изулакгьы Гәдоуҭаҟа амҩа сыԥшаауа салагеит, сахьынхоз амҩагьы, аҩнгьы сыԥсахын, даҽаџьара сиасит, даҽаџьара анхара сҽыҵәахны ҩнык аҿы сыҟан, нас Гагра ахы ианақәиҭыртә ашьҭахьоуп сара Шәачала Гәдоуҭаҟа саннеиз. Гәдоуҭа аԥхьатәи амшқәа рзыҳәан са сызлаҟамыз ала уиаҟара инҭкааны ишәасҳәо ыҟамзар ҟалоит, аха уи бзианы ишәзеиҭарҳәеит хықәкыла уаҵәҟьа иҟаз егьырҭ арадиожурналистцәа. Сара саннеи, аҽны инаркны Аԥсадгьыл абжьы аредакциа аҟны аусура салагеит. Уи рызкын мшын нырцә иҟаз ҳџьынџьуаа. Аибашьра аамҭа азыҳәан ҳара иҳаман убас арадиодаҟьа «Агәыӷра» захьӡыз, уи Цобехиа-ԥҳа Людмила имҩаԥылгон. Иҳауан хыԥхьаӡара рацәала асалам шәҟәқәа Амрагылатәи афронт аҟынтәи. Урҭ рыҩуан рҭынхацәа рахь, рыҷкәынцәа рахь, раҳәшьцәа рахь, рҭаацәа рахь, ирцәыӡны иҟаз, зхабар ззымдыруаз рхабар еилыркаарц азыҳәан. Арҭ асалам шәҟәқәа Людмила Цобехиа лнапаҿы иааиуан, уи даԥхьон, аефир ахь илышьҭуан, нас илыԥшаауан изызкыз ауаа, урҭ лырцәажәон, абас еиԥш ихьтәы цҳаны ирыбжьан убри аамҭа азыҳәан абри арадиодаҟьа аибашьра иатәу. Техника аганахьала иҳамаз даара имаҷын, сара изулакгьы срепортиор сыманы снеит, уахь изгеит еиқәырханы, Симонгьы илшеит ирепортиор анагара Гәдоуҭаҟа, уи ианаҩс шьҭа иҳабаркыз, изҭаҳаҩуаз абжьы знаҳҵоз ҳаман азыҳәан, иҳалшоз ала анҵамҭақәа, аибашьцәа рыбжьқәа, ауаажәлар рыбжьқәа, имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыбжьқәа зегьы еиҭаҳаҩуан, аха ҳахьтәоз ҳаннеиз, ауадагьы цқьа иҳамаӡамыз, убра ақалақь апочтамт аҿы, аҩны еихагылаҿы, ахԥатәи аихагылаҿы акәу, аԥшьбатәи аҿы акәу сгәалашәом, ҳпульт ҳаман ҳхалон, ҳҟәаҟә иқәҵаны, ҳкалҭ иларгыланы, астолгьы ҳамаӡамыз раԥхьа, ҳкалҭ иларгыланы, убас акәын аефир ахь ҳашцәырҵуаз. Аибашьра ашьҭахь еиҭа Аԥсуа радио аиҭашьақәгылара амҩа ианылар акәхеит. Избанзар, арадиои ателехәаԥшреи ахыбра рымаӡамызт. Иблын архив. Исҳәарц исҭаху, Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа ианиас, Аԥсуа радио аусура ишԥалагеи, ҿыц ишԥашьақәгылеи? Гәдоуҭантәи Аҟәаҟа ианиасыз зегьы-зегьы ҿыцны ҳалагар акәхеит, ҿыц арадио аԥсы ҭаҳҵар акәхеит. Избанзар, аибашьраан уаҵәҟьа ҳара хәыҷык иҳалшоз ала ҳҽеидаҳкылазар, урҭ иҳамаз апульт, репортерқәа ҳҟәаҟә иқәҵаны арахь ҳахьааиз, араҵәҟьа ҳастудиақәа усҟан аиҳабыра рыҩны ахыбраҿы акәын иахьыҟаз, актәи аетаж аҿы, зегь былны иццышәханы иҟан. Ҳара ҳфонотека, ҳапленкақәа бжакы былны, бжакы бааны, еиԥхьытта иахькажьыз ҳалагылеит. Усҟан иҳалшоз ала еиҭахгьы абри аибашьра ианалага аҽны, Гәдоуҭа ҳаннеи, аусура ҳшалагоз еиԥш, еиҭах абас аусура ҳалагар акәхеит, аԥхьа Совпроф ҳәа изышьҭоу аҩны ахыбраҿы убраҵәҟьа ҳхы ыҵаҳгеит. Абри аибашьраан даара аинтерес зҵаз радиодырраҭарақәа ҳаман, иџьаушьаша раԥхьаӡа акәны иара аибашьра аамҭазоуп, ԥсышәала, анаҩсангьы урысшәала, насгьы аҭырқә бызшәалагьы ҳара арадиодырраҭарақәа ҟаҳҵо ҳалагеит. Ҭырқәшәала изаҭахыз абри ԥсышәала иҟаҳҵоз еиҭаганы урысшәала иҟаҳҵон, Саим Аҩӡба ҳәа аибашьра азыҳәан Ҭырқәтәылантәи иааз, абри аус ҳациуан аамҭак азыҳәан, кыраамҭагьы аус ҳациуан, уи аԥхьа Октаи Чкотуа аус ҳациуан, ажәабжьқәа Ҭырқәтәыла иҟаз ҳауаажәлар ираҳар ҳҭахын, убри акәын изызкыз абри, ԥсышәала, нас ҭырқә бызшәала иҟаҳҵон. Иахьазы ишԥеиҿкаау, ишԥашьақәгылоу Аԥсуа радио аусушьа? Аԥсуа радио иахьа, ҳәарас иаҭаху, нас, зынӡа даҽа техникала ишьақәгылоуп, зынӡа даҽа жанрқәа ыҟоуп, иҳарҭбааит, иҳарманшәалеит аԥсуа музыка, аестрадатә, ажәлар рашәақәа уҳәа, урҭ ирызку анҵамҭақәа, урҭ ирызку аочеркқәа, ажәабжьқәа ихадароу, еснагь шәара ижәдыруеит, радиои телехәаԥшреи рҿы ихадароу ажәабжьқәа роуп, аха ажәабжьқәа рнаҩсангьы ҳара иҳамоуп еиуеиԥшым ажанрқәа. Ҳәарас иаҭаху, иахьа иҟаҳҵарц иҳалшо иҵегьы ирацәоуп, аха убри азыҳәан иҳагу атехникатә мзызқәагьы, иара убасгьы уаҩԥсыралагьы, маллагьы ҳаиҵазырхақәо ыҟоуп. Уажәы асааҭ 7 рзыҳәан ашьыжь ҳәа иҭыҵуеит адырраҭара, уи 4 сааҭк аефир аҟны иҟоуп, уи инацлоит Аԥсадгьыл абжьы ҳәа адырраҭара иҟоу, ҳџьынџьуаа ирызку адырраҭарақәа. Абри ҳџьынџьуаа ирызку адырраҭарақәа рыӡбахә анысҳәо, исгәаласыршәарц сҭахуп зыԥсаҭа бзиахаша Иура Гәдис-иԥа Аргәын. Аибашьра ашьҭахь акырынтә арадиоприомник иманы Ҭырқәтәыла дцаны, уа иҟоу ҳауаажәлар ахьынхо ақыҭақәа, араионқәа дрылсны, абжьы иахьнеиуа, иԥсыҽны иахьнеиуа, ибзианы иахьнеиуа зегь шьақәыргылан даауан. Есымша еизарак ыҟацыԥхьаӡа абни аҿы акәзааит, даҽа аԥсуа жәлар ахьеизо акәзааит, дҩагылон Иура Аргәын, еснагь иажәа дызлалагоз Аԥсуа радио амҽхак анагӡара, ҳауаажәлар ахьынхозаалакгьы ираҳартә аҟаҵара, абри азҵаара ықәиргылон. Уи даара ацхыраара аиҭеит ҳәа исыԥхьаӡоит Аԥсуа радио аҳәаанырцә иҟоу ҳауаажәлар ираҳарц азыҳәан. Алина Оҭар-иԥҳа, иахьатәи аамҭа атехнологиақәа рырҿиара аамҭазы, Арадио иазыӡырҩуа рхыԥхьаӡара маҷуп рҳәоит. Шәара шәгәы ишԥаанаго? Аԥсуа радио ԥхьаҟатәи аԥеиԥш шԥажәбо? Асовет аамҭа азыҳәан арадио азыӡырҩцәа ирацәаҩны иҟан, егьеиҿкаан иара иазыӡырҩыртә, избан акәзар, ҩныцыԥхьаӡа, уадацыԥхьаӡа радиоприомникқәа ыҟан, нас ақыҭақәа рҿы, араионқәа рҿы, ацентрқәа рҿы зехьынџьара арадио иазыӡырҩыртә аҭыԥқәа рхианы иҟан. Сара исгәалашәоит, саныхәыҷыз еснагь ацәа салызхуаз Аԥсуа радио акәын. Аԥсуа радиоҿы иҳәоз ашәақәа сгәы иқәыҩуа сгыланы ашкол ахь сцон. Ҳаб еснагь Аԥсуа радио ҳзаҿаикуан, есышьыжьымҭаны ҳирҿыхарц азыҳәан. Нас иара ақыҭа гәаны унеиргьы, ажәлар зегьы еизаны абри Аԥсуа радио иаҿакны иазыӡырҩуан еснагьгьы. Уи амҽхак даара иҭбаан уи аамҭазы, аха иахьа ҳара ҳзыӡырҩцәа еиҳарак ауаажәлар амҩа иануп, амашьына иақәтәоу даара рхыԥхьаӡара рацәоуп, амашьына иақәтәоу еиҳарак, амашьына иахьақәтәоу иазыӡырҩуеит арадио абжьы, аԥсуаа бзиа ирбоит аинформациа, бзиа ирбоит ажәабжьқәа, бзиа ирбоит ашәақәа рзыӡырҩуа, еснагь амашьынаҿы иазыӡырҩуеит. Нас амаршруткақәа, автобусқәа ирацәаны Аԥсуа радио иазыӡырҩуеит. Ҳара иаҳзынхо акызаҵәык иҳалшозар ҳаԥхьаҟа, сара даара исҭахуп, сгәаҳәарақәа зегьы иреиҳауп, Аԥсуа радио уахгьы-ҽынгьы аефир аҿы иҟаларц, Аԥсуа радио уахгьы-ҽынгьы ҳауаажәлар иазыӡырҩларц, избан акәзар, ахәыҷы аду зегьы рыбызшәа, рҿахәы ҳҿар изладҳарҵо абри, сгәаныла амч амоуп, ахәыҷқәа ирацәаны ираҳауазароуп, аҿар ирацәаны ираҳауазароуп аԥсуа бжьы, ари ҿахәҳәага даара мчы змоу акәны иҟоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит сара. Аԥеиԥш шԥажәбо ԥхьаҟа? Аԥсуа радио иара ахатәы ҭыԥ амоуп, егьа атехнологиатә еизҳарақәа ҟаларгьы, сгәаныла Аԥсуа радио иаҳагьы аҿиара иоуеит ҳәа, избан акәзар, ауаҩы иахьатәи аԥсҭазаараҿы убриаҟара аилахарақәа ыҟоуп, иаҳҳәап, ателехәаԥшра дадтәаланы азыӡырҩыха, ахәаԥшыха анимам, уи аамҭа азыҳәан арадио лымҳа ирҵәира аҩноума, аусураҿоума, иус дшаҿу ажәабжь илымҳаҿ иааиуеит. Редактор хада лаҳасабала Аԥсуа радиоҿы проблемақәас, уадаҩрақәас шәаԥхьа иқәгылои, мамзаргьы ишәыԥсахырц шәгәы иҭоу, ихымԥадатәиуп ҳәа шәгәы ззаанаго иарбану? Ихымԥадатәиу ажәабжь ианахәҭоу, ианаамҭоу ирласны ажәлар рҿы анагара, рыларҵәара, насгьы Аԥсуа радио анахьӡхала аԥсуацәа ҟәнышьшьы, аԥсуа бжьы хааӡа ҳажәлар рҿы анагара убриоуп. Егьыс иԥсахтәу, иҟаҵатәу уи усуратә процессқәа роуп, уи иухәыцша рацәоуп, иҟауҵаша рацәоуп. Иаҳҳәап, акультура аамҭа ацаҳҵар сҭахуп, арадиоспектакльқәа анкьа зны 30-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иҟаны, уахь иаднаԥхьалон актиорцәа рацәаны, Софа Агәмаа илнаркны, абарҭ Қарҭынтәи аҵара иалган ианнеи, дара рзыҳәан даара абри сценак иаҩызан, иаауан, ажәеинраалақәа ирыԥхьон, ажәабжьқәа ирыԥхьон, ирацәаӡаны арадиоспектакльқәа ыҟаны, ԥсыхәа аиоур, ԥсыхәа аиоур зысҳәо, уи шәара еилышәкаауеит, зегь раԥхьаӡа иргыланы аинформациа ари зегь раасҭа аҳәынҭқарра рҿы амал рацәаны изҭаху, даара зыхә цәгьоу акоуп, абри аҟынтәи ацхыраара ҳарҭар ҳара ҳрадиоҿы, сгәаныла ҳа ҳҿы аус зуа убриаҟара профессионалра рымоуп, убриаҟара алшара бзиақәа рымоуп, убысгьы бзиа ирбоит, иааҟәымҵӡакәан, ргәы камҳаӡакәан убас аус азызуа кыр шықәса ирацәоуп ажурналистцәа, уи шәаргьы ижәбарҭоуп, ирдыруеит арадио иазыӡырҩуа, ателехәаԥшра иахәаԥшуа зегьы. Иахьатәи амш арадио аус азызуа иазааԥсо шәымацара ишәымшӡам, арадиоазыӡырҩцәагьы ирымшуп. Убри аҟнытә азеиӷьашьарақәак ҟашәҵар шәылшоит. Азеиӷьашьара исҳәарц исҭаху, аҿиарақәа Анцәа иҟаиҵааит, аԥсуа жәлар рҿахәы еснагь ихааӡа игалааит, иҿымцәааит. аԥсуа бызшәа, аԥсуа бызшәа дырҿиалааит аиҳабгьы, аиҵыбгьы, хәыҷгьы, дугьы зегьы, Аԥсуа радио азыӡырҩцәа гәыхшәара ҟамҵакәан, ааԥсара ҟамҵакәан, иахьа уажәраанӡа аус азызуаз, аибашьра ашьҭахьгьы абылра иалҵны ишьақәзыргылаз, чахык азыҳәан аус аныруазгьы ргәы камҳаӡакәан изуаз, еснагь ррадио азыӡырҩцәа дыргәырӷьаратәы, убырҭ рыбжьы хааӡа ирылаҩратәы Анцәа иҟаиҵалааит. Ицәажәоит Аҟәа ҳәа еснагь ихааӡа, ҳажәлар наӡаӡа ирылыҩлааит абжьы хаа. Аԥсуа радио ахыҵхырҭаҿы игылаз, аџьабаа дызбалахьоу, аҭоурых мҩа ианызгаз, иара убас иахьа уажәраанӡа иазааԥсоу арадио аусзуҩцәа зегьы даҽазныкгьы ишәыдаҳныҳәалоит ари амш. Аԥсуа радио абжьы еицакра ақәымзааит. Алина Оҭар-иԥҳа, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Абзиараз. Ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз Аԥсуа радио аредактор хада Алина Ачԥҳа. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауала, адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабы Геннади Гагулиа, уи ихаҭыԥуаҩ Ҭамила Мерсхәлааԥҳа Италиа ақалақь Бари иаҭааит. Аԥснытәи аделегациа Италиа рҭаара хықәкыс иаман уаҟа Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата ахаҭарнакра аартреи, иара убас Аҟәеи Италиатәи ақалақь Бари рыгәҭакқәа рзы аԥкаанҵа анапы аҵаҩреи. Акыр шықәсқәа раахыс Аҟәа Март 4-еи Имам Шамил ихьӡ зху амҩақәа реихысырҭаҿы инхо ауааԥсыра ацрыҵ мҩангага ауадаҩрақәа рызцәырнагоит. Мышқәак раԥхьа уи еиҭа ихыҵит. Анхацәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьеит ақалақь ахадарахь, аха макьаназы лҵшәада иаанхоит. Ари амҩаду аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилылкаауан Наала Чхьынџьариаԥҳа. Арҭ амҩадуқәа реихысырҭаҿы инхо ауааԥсыра 20 шықәса ҵуеит ацрыҵ мҩангага иаргәамҵуеижьҭеи. Анышә иҵоу аҵеџьқәа рҟынтәи ацрыҵқәа амҩадуқәа ианырнылалак, аҩар мҩангага иҭаҭәоит, аха уи арыцқьара ахьагу азы иҭәуеит, анаҩс ихыҵны ауааԥсыра ирыҵалоит. Знык иаҳҳәеит, ҩынтә иаҳҳәеит, ҳаизеит, ҳаизеит, аха ишырҳәац амца аҳәара иаҿуп, арахь ҟаҵа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иашоуп, аструктурақәа акы аус руеит, аха иҟарҵогьы нагӡаны акгьы ҟарҵаӡом. Бжьамҽамны абас илыҟаҵан, уи ухәыԥ ҳәа илкажьны ицоит, иҟарҵаз зегьы аԥхасҭатәра иаҿуп. Убри азыҳәан аҳәара ҟаҳҵоит, хәыҷык иааҳхылаԥшырц иахьынӡауала. Есымша амц ҳшыржьо еиԥш акәымкәа, даҽакала иҳазнеирц, абри ҳапроблемақәа ирызнеирц аҳәара ҟаҳҵоит. Анхацәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьеит изыхәҭоу аусбарҭақәа рахь ари азҵаара иахаҵгыларц азы. Аӡынра акәзар, аҳәынҵәа еизнагоит, узымныҟәо иҟанаҵоит, аԥхынра амашьынақәа еисыԥхьаӡа асаба шьҭырхуеит. Анхацәа рыҩнқәа рҿаԥхьа аԥынгылақәа шьҭарҵеит, аха ақәа ӷәӷәа анулак, ацрыҵқәа иара еиланы рыҩнқәа ирыҵалоит. Ари амҩаду аҿы инхо ирҳәоит, аӡыҟьашьа ахҟьаны рхәыҷқәа аҽкҽшьымазара шрыхьхьоу. Иахьа ҳаззеизаз аус жәбо, ажәлар еизаз жәбо, абри аулица шаҟа шықәса ҵуа, абас аҳәынҵәа ҳалатәоуп. Ҳрыҳәеит, шаҟантә еизахьои, шаҟантә амц ҳаржьахьои. Ҳаззыржьо, амала аус рымуӡом ҳәангьы ҳазҳәом. Иааргоит, атрубақәа шьҭарҵоит, хымз рнеиҩыс иааԥҽуеит, еиҭах она не годится, обратно начинают. Ари ушьҭа иҳалшом, ажәлар инхо аҳәара шәаҳҭоит. Аамҭа цеит, ҩышықәса зхыҵуа атруба аамҭа цеит ҳәа ҳаиҳәеит ишьҭазҵаз. Иҳамоума убри за власть, ес ҩышықәса ҳатрубақәа ҳаԥсахуа? Арҭ амҩадуқәа реихысырҭаҿы изныкымкәа ацрыҵ мҩангагақәа рыԥсаххьеит. Ауааԥсыра изларҳәаз ала, аӡы мҩангага ииашаӡамкәа иахьышьҭарҵаз азоуп ари аҩыза апроблема зцәырҵыз. Азҵаара аӡбаразы амҩаду аҿы еизеит ауаа, уахь инеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа, араионтә еизара адепутатцәа, акоммуналтә усбарҭа русзуҩцәа. Действительно, здесь очень много проблем касательно коммунальной части, водопровода, канализации, ливневой составляющей. Безусловно, одним махом эти вопросы не решить. Мы начали заниматься, значит, устранением причин по линии ливневой. Вот. И получается, что мы их до конца не довели ввиду того, что столкнулись с определенными сложностями технического характера. Вот, сейчас они будут исправлены в ближайшее время, и проблемы, мы надеемся, что будут сняты. Не только надеемся, даны указания местным службам, подрядным организациям, которые занимались до этого, и сейчас которые будут привлечены дополнительно, плюс коммунальные службы, которые в ежедневном режиме будут мониторить ситуацию, чтобы снять эту проблему здесь на месте. Араҟа иҟоуп даҽа проблемакгьы, амҩа акаҭран ықәҵатәуп, аха уаанӡа иԥсахтәуп аҭрыц мҩангагақәа. Аҟәа ақалақь акоммуналтә усбарҭа аиҳабы иажәақәа рыла, ари аҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа азгәаҭоуп Урыстәыла Аԥсны ианаҭо ацхыраара аҟынтәи. Капитальные работы по данной улице, по канализации, по ливнёвке, по дорожному полотну, по инвестиционной программе российской помощи будет проводить и проводят через управление капитального строительства фирмами-подрядчиками. А на данный момент принято решение экстренно провести очистку всех канализационных колодцев по улице Имама Шамиля, как бы, чтобы временно восстановить в данное время работу канализационной системы. И будет запланированы работы по выравниванию дороги автогрейдером, для того, чтобы выровнять дорогу от ям, которые здесь существуют. Но это всё будет сделано по временной схеме до того, как в ближайшее время начнётся работы здесь по комплексному плану российской помощи. Будут все эти коммуникации капитально заменены, и только после этого будет уложено дорожное покрытие на данной улице. Аиҳабыра ахаҭарнакцәа ауааԥсыра агәра дыргеит мчыбжьык ахь знык арыцқьарақәа шымҩаԥыргало. Уи иадыԥхьалахоит иахәҭоу аспециалистцәа. Нал Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, амчыбжь ахҭысқәа рзы. Уажәы ишәыдаагалоит иҳаҩсыз амчыбжь азы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Уи аефир иазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аҩашаҽны даҭааит Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра, уи аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкааразы. Аԥсны Ахада ицын аԥыза-министр Беслан Барцыц, азинхьчаратәи, амчратәи, аекологиатәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Ари аҳәырԥсарраҿы азин рымаӡамкәа аԥсшьарҭа иаҵанакуа ахыбрақәа рыргылара напы адыркит. Урҭ раанкылара акәын атәыла ахада уахь ицара хықәкыс иамаз. Апрокуратура ахадеи аекологиатә усбарҭеи рхаҭарнакцәа ирҳәеит аргылара азин шыҟам ала аԥшәмацәа ргәы рыҽшанырҵахьаз, аха дара аусурақәа аанырымкылеит. Аилацәажәара ихшьаало атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарраҿы иҟоу аҭагылазаашьа аиӷьтәразы изыхәҭоу аусбарҭақәа анапынҵақәа риҭеит, 10 мш ирылагӡаны ажәалагалақәа ҟарҵарц. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аусбарҭатәи азинхьчаратәи амчратәи усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны. Еиликаауан уаанӡа ириҭахьаз анапынҵақәа рынагӡашьа шымҩаԥысуа. Уахь иаҵанакуан атәылауаҩ шәҟәқәа рыҭаразы иаԥҵаз акомиссиақәа русуреи ауааԥсыра ашәҟәы рҭагалареи, азакәан иахьынӡақәшәо аилкааразы апрокуратура ахада имҩаԥнагаз аусура. Апрель 24 аерман жәлар ргеноцид иамшуп. 102 шықәса раԥхьа ари аҽны Османтәи аимпериа аполитика иахҟьаны иҭахеит миллионки бжаки рҟынӡа аерманцәа. Иара убас зықьҩыла иаанрыжьыр акәхеит рабацәа рыдгьыл. Усҟантәи аамҭазы хыԥхьаӡара рацәала аерман хҵәацәа Аԥсны иаднакылеит. Аерманы жәлар ргеноцид ҟалеижьҭеи 102 шықәса аҵра ианамадан, Аҟәатәи ажәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥган агәаларшәаратә уснагӡатә. Уи иалахәын Жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ихантәаҩрала Гагра имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Араионқәеи ақалақьқәеи реиҳабацәа злахәыз аилатәараҿы иалацәажәеит ареспублика аԥсшьаҩцәеи атуристцәеи аԥхын рыдкыларазы аусқәа шеиҿкаау азҵаара. Уи аӡбараз зҭакԥхықәу зегьы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аилацәажәараҿы дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада аԥсшьаҩцәа рыдкылареи рныҟәгареи зҭакԥхықәроу аминистрцәеи ақалақьқәеи араионқәеи рхадацәеи аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи анапынҵақәа риҭеит аԥхынра ишахәҭоу рҽазыҟарҵарц азы. Аԥсны иааны иҟоу аҟазараҭҵааҩы, Адыгатәи аҳәынҭқарратә университет апрофессор Алла Соколова Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҵарауааи аспирантцәеи рзы имҩаԥылгеит аиԥылара. Алла Соколова лықәгылара ихшан ҩ-хәҭакны. Актәи аҿы дазааҭгылеит иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылганы анаука зҽазызкуа аспирантцәа аус рыдулара шымҩаԥгатәу атәы. Урҭ рдыррақәа реизырҳараҿы иарбан цхыраароу ирыҭатәу. Аҩбатәи ахәҭа азкын амузыкатә культура. Аҭҵаарадырреи акультуреи адгылара рыҭаразы Аԥсуа аурыс фонди иҟанаҵаз аԥшьгарала ауп ари аҩыза аиԥылара шеиҿкаахаз. Аԥсны амилаҭтә шәарҭадара ахьчара, абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз астолгьежь. Уи хықәкыс иаман аҵыхәтәантәи аамҭазы адунеи аҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа рзааҭгылара, НАТО иалоу аҳәынҭқаррақәа рхымҩаԥгашьа, иара убасгьы Аԥсны иазааигәоу аҳәынҭқаррақәа НАТО иалалар, ҳтәыла ныррас иарҭо атәы. Ас еиԥш иҟоу аиԥылара еиҿкаан Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи абыжьбатәи арратә база аԥшьгарала. 2 сааҭк инарзынаԥшуа ицоз аиԥылараҿы астудентцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Аҟәа аусура иалагеит жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә практикатә конференциа аҭоурых-культуратә ҭынхақәа ирыҵаркуа аобиектқәа рыхьчареи рхархәареи рпроцесс аиӷьтәразы. Сынтәа ҩынтәны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аконференциа еиҿкаауп Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иара мҩаԥнагоит ареспублика акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра. Уи иалахәуп Урыстәыла акультура аминистрра ахаҭарнакцәеи Москвеи Санкт-Петербурги рҟынтә аҟазацәеи Аԥснытәи аҵарауааи. Аконференциа иалахәыз иҟарҵеит ажәахәқәа, урҭ рызкын аҭоурых-культуратә баҟақәа рыхьчара арыӷәӷәара, реиҭашьақәыргылара амҩаԥгашьа уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Июнь 26 инаркны 30-нӡа Москватәи атеатр аспектакльқәа ԥшьба иқәыргылахоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Москватәи асцена ашедеврқәа захьӡу апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа хәаԥшҩы алшара иоуеит аурыс классика иреиӷьу ақәыргыламҭақәа рбаразы. Ари атеатр абзиабаҩцәа рзы икультуратә хҭыс духоит ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы атеатр аиҳабы Ираклий Хынҭәба. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит ари апроект ишалнаршо атеатр ауаа радыԥхьалара, ахәаԥшцәа ара ишыҟоу Москватәи актиорцәа рыхәмарра абара. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.